Oke, sebelum torang lanjut lebe dalam, torang intro dulu. Oke, sebelum lanjut, kote sebenarnya kita mo ba reaction video di YouTube yang kita so rencanakan dang, kita so biking jadwal, ta mo reaction video di YouTube dang. Nda usah balama-lama, langsung jo torang pe langsung maso dang pa de pe intro. Apakah ini bisa biking kita pe tatawa kaluar atau nyanda? Kalu nyanda, ya syukur no nda kaluar. Karena jarang kali kita mo senyum. Oke, maso jo pa de pe konten. Sebelum lanjut, kalu kita dang kong beking konten bagini dang, itu mesti beking dang ada nyali besar sebelum kita mo beking konten-konten bagini. Oke, kong. Oke, dong mo joget, eh. Dong mo se lebe terang dulu. Cuma 340, 60 kote. Oke. Bagoyang dong. So dapa rekam. Hei, siap. Sudah ada masa tatawa dorang. Waduh, dorang sudah tatawa akang, kode. Eh, siap. Wihii. Oke. Mantap sekali. Aduh, lucu sekali, kode. Kita dang ketok bukan apa dang, mar lucu sih ini. Karena dorang beking apa, konten di depan tempat-tempat umum dang. Biasa kan, kalu laeng dong so setting, ini memang di tempat umum. Doh, kita pe malo mo taru di mana kong, kalu seandainya kong kita bagini dang. Oke, teman. Ada tatawa akang. Ya, abis. Oke. Ini di pante. Wah, lari tuh sampe kaki. Hihi. Tuh di belakang bagoyang, anjay. Hihi. Eh, sedang di atas kuda iko, eh. Hihi. Mantap dong. Hihi. Jago duel dorang no. Aduh, kalu musik dangdut atau disko bagitu dorang jago. Hihi. Mo ba iko dong. Ih. Hihi, ulat pasir. Ai. So malu, cak, no. Hihi. Paling tu kuda belum pe mari ngana, ngana mo cari akang, kita so lalangan, ada akang le di atas kuda. Kuda pasrah, ya. Wihii. Oke. Dong pe cara babiking konten ini kita akui emang gaga skali, no. Lucu lei. Oke, kita lanjut. Weh, siap. Torang mirip-mirip semacam dang dengan YouTube channelnya itu. Tufal. Siap. Ih. Ragil pe itu ini, kontop, anjay. Tadi belakang lewat iko. Aduh. Eh, talucur calana, Ces. Sorry, ada iklan. Oke, tong lanjut. Tadi kok ada iklan, jadi mungkin kalau kita biking mo tapotong sadiki. Oke. Asik deh. Depe cewek bilang, "Aduh, so gila ngana sto ini, no." Wih, so malo dorang lari. So tinggal. Oke, dong lanjut. Ya, untuk mengejar. Asik deh. Ih. Wah, ada orang ikutan joget. Hihi. Wih, de tu omba goyang ya, anjay. Tu om sama diri. Tu om sama diri, kada. Kasih kendor. Tu om so lari. Oke, goyang dong. Lari abis, lanjut. Ini no katu tu konten kreator yang menghibur. Bagini dorang. Biar buang malu mar tetap dong beking. Asik. Nah. Tong se sampe klar ini. Oke, jadi kita pe reaction nang katu di ini sebelum semua dekat-dekat abis. Dorang memang katu, ya, mo so berapa kali dong beking di tempat umum video-video bagini, jadi menurut dorang so biasa. Sebenarnya katu kalau torang yang biasa reaction atau komen-komen orang pe video, mungkin torang semua, "Oh, lain ini deng torang pe itu." Kalau dorang dong so biasa dapa lia. Oke, teman. Dorang bagoyang bagitu. So malo. Oke, pindah lagi. Nggak tahu apa-apa nih ya. Tuh bilang apa lo nih? Oke, jadi kawan-kawan semua yang ada di Kota Manado atau di mana, jangan lupa subscribe Ajudan Muda Berkelas, like. Oke, sampe sini jo ta pe video reaction ini. Salam torang semua, sudah.